Estos archivos que ves aquí están en mi servidor. De hecho, esta es una máquina virtual, la estoy accediendo desde mi laptop. La máquina virtual es mi servidor y aquí tengo unos archivos que son muy pesados, pero tengo todos, absolutamente todos los sistemas full para cualquier equipo Mac. ¿Y qué creen? Ya los estoy subiendo aquí a Google y los voy a empezar a regalar a mis suscriptores. Empezando desde microcomponente hacia abajo. Microcomponente, taller, Mac y Windows. El tema es que tienen que tomar las clases y hacer los exámenes para que yo vea que de verdad estamos aprendiendo. Si no, no tiene caso. ¿Vale? Les espero dentro y miren, por ejemplo, aquí arriba ya tengo para una MacBook Pro 2011 Windows 11 limpiecito y este aplica